détruit en 476 après Jésus-Christ. Was auch 474 zerstört wurde nach Jesus Christus. Donc c'est l'empire qui a vécu le plus longtemps, plus de 4 siècles. Das ist das Reich, das so am längsten gelebt hatte. Et on sait combien l'empire romain était présent en Israël, en Palestine. Wir wissen, wie präsent dieses Reich in Palästinien und Israel war. Voilà, les Juifs étaient sous la domination de Rome. Die Juden waren unter Herrschaft von Rom. Il y a pratiquement tous les gouverneurs de Palestine étaient des chefs romains. Alle Regierer von Palästina kamen aus Rom. La Palestine était une province romaine. Palästinien war eine Provinz von Rom. Et donc cet empire a régné pendant près de 400 ans. Und dieses Reich hat fast 400 Jahre regiert. Et donc il y a les deux jambes de fer. Pourquoi deux? Wir haben zwei Schenkel aus Eisen. Warum zwei? Parce que l'empire de Rome était divisé en deux parties. Weil das Reich von Rom war in zwei Teilen verteilt. Il y avait l'empire de l'Est. Es war das westliche Reich. À Constantinople. Konstantinopel. Et l'empire de l'Ouest. Und das westliche und östliche Reich. Qui était Rome. Und das westliche war Rom. Là, il y avait Rome et Constantinople. C'était les deux, j'allais dire, les deux parties de l'empire romain. Rom und Konstantinopel waren die zwei Teile von das Reich Rom. Alors, pour faire court, parce que c'est un peu long, On on a les deux jambes de fer. Wir haben zwei Beine aus Eisen. Après, on arrive aux pieds. Wir haben Füße. Et on remarquera qu'il y a 5 orteils à chaque pied. Comme Wir c'est sehen, normal. dass es gibt ja 5, was normal ist, 5 Finger, ja. En fait, donc, il y a 10 orteils. Es gibt 10 Finger auf den Füßen. Et c'est ça qui nous intéresse aujourd'hui. Und das ist, was uns interessiert heute. Parce que les 10 orteils représentent 10 régions du monde. Weil die 5 Finger bedeuten, ja, die 10 repräsentiert 10 Regionen der Welt. Les 10 qu'on appelle les 10 biorégions. Was man die 10 Bioregionen nennt. Qui ont été programmées déjà. Was schon programmiert wurde. Par le club de Rome. Durch den Club Roms von Rom. En 1968. In 1968. Donc il n'y a pas très longtemps. Das ist nicht so weit weg. Et ils ont décidé de diviser le monde en 10 régions. Und die haben entschieden, die Welt in 10 Regionen zu teilen. Et chaque région sera dirigée par un seul gouverneur. Und jede Region wird von einem Regierer regiert. Et c'est ce dont parle l'Apocalypse, les 10 rois qui vont régner à la fin des temps. Und das ist nach der Offenbarung die 10 Könige, die in der Endzeit Chaque regieren roi va werden. régner sur une région précise. Jeder König wird auf eine bestimmte Region regieren. Ce ne sera plus les frontières comme on les connaît actuellement. Das wird nicht mehr die gleiche Grenzen sein, wie heute. Et vous remarquerez que déjà les frontières ont disparu en Europe. Wir werden auch erkennen, dass in Europa die Grenzen verschwinden. Ja. Et c'est fait exprès. Die machen das, die haben gewollt gemacht. C'est fait exprès pour justement qu'on puisse redécouper le monde dans ces 10 biorégions facilement. Das ist gewollt so gemacht, damit wir die Welt in diese 10 Gruppen gruppieren können. Qu'on puisse passer de l'une à l'autre facilement. Damit man von einem zu anderen einfach gehen kann. Pour avoir des facilités économiques. Reich zu haben in der Wirtschaft. Parce que le nouvel ordre mondial, c'est ça, c'est une seule économie. Weil die neue Weltordnung ist genau das, eine einzige Une seule monnaie. Gesellschaft, eine einzige Währung, un seul gouvernement. eine einzige Regierung. Voilà, et après il y aura aussi une seule religion. Ja, und später gibt es ja auch nur eine einzige Religion. Et la Bible dit en Apocalypse, Und die Bibel sagt in der Offenbarung, on va pas lire parce que c'est long, mais vous pouvez chercher. nicht lesen, es ist ganz Je vous lange. donnerai les références si vous voulez. Ich gebe nur eine Referenz. Que ces 10 rois, ces 10 gouverneurs, Diese 10 Könige und diese 10 Regierer, finalement, ils donneront leur pouvoir à l'Antéchrist. die werden später ihre Macht an den Antichrist weitergeben. Et c'est l'Antéchrist qui gouvernera le monde entier. Und es ist dieser Antichrist, der die ganze Erdkreis regieren wird. Parce que tout ça fait partie de la pensée qu'il faut un gouvernement unique pour globaliser le monde. Weil das genau gehört zu ihren Gedanken, dass man alle eine einzige Regierung haben musste, um auf den ganzen Erdkreis herrschen zu können.
pour que soi-disant toutes les richesses appartiennent à tout le monde. in einer Art so zu sagen, dass alle Reichtum gehört allen. Also, Pour soi-disant partager les richesses entre tout le monde. so zu sagen, dass alle Reichtum für alle verteilt wird. En fait, c'est pas ça du tout. Aber das ist nicht das in der Parce que les richesses n'appartiendront qu'à une élite. Weil das Reichtum wird nur zu einer bestimmten Elite gehören. Et les autres seront comme des esclaves. Und die anderen werden so wie Sklaven sein. Ils seront obligés d'obéir. Die werden gezwungen, gehorsam zu sein. Il n'y aura plus de liberté. Es wird keine Freiheit geben. Ils seront soumis au pouvoir de l'Antéchrist. Die werden unter die Macht des Antichristus sein. Voilà. Donc on a vu que cette statue sera complètement abattue, réduite en poussière. Wir haben gesehen, dass diese Statue wird komplett zerschmettert, noch ganz komplett zerschmettert. Et qu'en fait il y aura un nouveau royaume qui va s'élever. Und es wird ein neues Reich entstehen. À la suite de ces 4 royaumes qui seront détruits, Nach diesen 4 Reichen, die auch zerstört sind, il y aura un 5e royaume. es wird ein 5. Reich geben. Et le royaume, ce 5e royaume, ce sera le royaume de Christ. Und dieses 5. Reich ist das Reich von Christus. Lorsque Christ reviendra régner à Jérusalem pendant 1000 ans, Wenn Christus zurückkommt in Jerusalem, 10.000 Jahre lang zu herrschen. 1000 Jahre lang zu herrschen. Genau. Actuellement Jérusalem appartient aux Arabes. Heutzutage gehört Jerusalem den Araben. C'est la police arabe qui a la main sur Jérusalem. Das ist die arabische Polizei, die Macht in Et Jerusalem hat. surtout l'esplanade du temple avec la mosquée, Al-Aqsa, etc. Und überall in der Umgebung der Tempel und der Moscheen sind die Polizei aus Palästina. Voilà. Et pendant la grande tribulation des 7 années, Und während der großen Bedrängnis dieser Zeit, qui représente la 70e semaine de Daniel, was diese 70. Woche von Daniel bedeutet, il y aura une première partie de 3 ans et demi es wird ein erster Anteil geben von 3,5 Jahren. où l'Antéchrist va régner. Der Antichrist wird herrschen. Il aura signé un traité de paix Der wird ein Treaty, ein Abkommen, ein Friedensabkommen unterzeichnen entre Israël et les pays arabes. zwischen Israel und die arabischen Länder. Il aura mis fin à la guerre Wird Kriege zu Ende bringen. et les gens penseront que ça y est, on a gagné quoi. Und die Leute werden denken, wir haben gewonnen, es ist vorbei. La Bible dit que les hommes diront paix et sécurité. Die Bibel sagt, Leute werden sagen, Frieden und Sicherheit. Mais ce sera une fausse paix et une fausse sécurité. Aber das ist der falsche Frieden und die falsche Sicherheit. Ah, voilà, merci. Voilà les 10 biorégions. Das sind die 10 Regionen, Ouais, elles sont numérotées. 1, die sind nummeriert. donc c'est pratiquement toute l'Amérique du Nord. Das ganze Nordamerika Voilà, sauf cette partie-là, la partie du Sud. und der südliche Teil Pratiquement une grande partie de l'Europe de l'Ouest. und ein Großteil von Westeuropa. Voilà. La 3e biorégion, je la Das vois pas. dritte, Hein? Ah oui, ce sera le Japon, das ist Japan à lui tout seul. allein. La 4e biorégion, ce sera l'Australie Das vierte wäre et Australien l'Afrique du Sud, und Südafrika. parce que ce sont des dominations anglaises. Weil das sind die Dominationen aus Griechenland. Et on va voir quel est le rôle que l'Angleterre joue dans le nouvel ordre mondial. Und wir werden die Rolle sehen, was La 5e biorégion, ce sera évidemment tous les pays, fünfte Region wäre dann diese ganze avec la Länder Russie et tous les pays avoisinants, mit Russland und alle Nachbarländer. et une grande partie de l'Europe de l'Est. Und ein Großteil von Westeuropa. La 6e biorégion, ce sera toute l'Amérique du Sud et Und das sechste ist das le Südamerika Honduras et toute cette partie-là. und dieser Teil. La 7e biorégion, je ne vois plus. Si, c'est ça. C'est toute l'Afrique du Nord, plus Nordafrika, l'Égypte, plus tous ces pays-là, plus n'est-ce pas? Ägypten und diese Länder. Les pays du Golfe.
die Länder vom Golf. La 8e biorégion, ce sera Das achte, les 3/4 de l'Afrique centrale et une partie de l'Afrique du Sud, de l'Afrique de l'Ouest, Zentralafrika, Westafrika, la Côte d'Ivoire, le Bénin, le Togo, tout ça fera partie de la 8e biorégion, das ist das achte le Reich, Cameroun, etc. Kamerun. La 9e biorégion, ce Das sera neunte, l'Inde, le Pakistan, Pakistan, l'Indonésie, Thaïlande, etc. Indonesien, Thailand. Voilà. Et enfin, la 10e biorégion, ce sera Die 10. Region, la Chine. ist 10. ist China. Ça, c'est programmé depuis 1968. Das ist programmiert seit 1968. Et ça va se faire. Und das wird passieren. Parce que tous les gouvernements de chacun de ces pays du monde, il y a je ne sais plus combien, 180 pays dans le monde. Weil Ouais. ja, alle Regierungen dieser Länder der Welt sind ja, Tous ces dabei. gouvernements vont disparaître petit à petit. Alle diese Regierungen werden alle verschwinden. Il n'y aura plus de président en France, Es wird nicht mehr einen Präsidenten in Frankreich geben, il n'y aura plus Madame Merkel, kein Merkel, tous ces gens vont disparaître. alle diese Leute werden verschwinden. Mais il y aura des hommes et peut-être des femmes qui seront mis à la tête de chacune de ces Aber es wird biorégions. Leute geben, die diese 10 Regionen herrschen. Des gouverneurs, si vous voulez, Regierer, wenn sie wollen, Gouverneure, wenn sie wollen, qui vont dans un premier temps gouverner avec l'Antéchrist, die am Anfang mit dem Antichrist regieren werden, et puis qui finalement lui remettront tout le pouvoir. aber am Ende die ganze Macht übergeben an den Antichrist. Il va les persécuter Die werden ja verfolgen, pour qu'il renonce au pouvoir et qu'il lui laisse toute l'autorité. damit der Antichrist wird verfolgen, damit die diese Macht lassen und damit der Antichrist diese Autorität kriegt. Voilà. Est-ce que tu peux remettre la photo d'avant avec la statue, s'il te plaît? Ja, das jeweilige Bild. La deuxième statue. Non, pas celle. Oui, enfin, si. C'est ça? Oui, oui. Donc en fait, les 4 empires qu'on a vus, qui étaient des anciens empires, Die 4 Reiche, die ehemaligen Reiche, die alten Reiche, on peut les transposer aux empires actuels. wir könnten auch so übergeben, so sehen die aktuellen Reiche, Parce que dans la vision de Daniel, weil in der Vision Daniels, il voit également des animaux. der sieht auch Tiere, Et il voit 4 animaux. der sieht auch 4 Tiere. C'est dans le chapitre 7 de Daniel. In Kapitel 7 in Daniel. Alors il raconte que, il dit, je regardais pendant ma vision nocturne, c'est-à-dire qu'il dormait et puis Dieu lui a montré des visions. Er sagte, ich sehe in meiner Vision, das heißt, er war am Schlafen und Gott zeigte ihm Vision. Et voici, les 4 vents des cieux firent irruption sur la grande mer. Und da sind die 4. Winde der Erde, der Beben auf die ganze Meer gibt. Alors, symboliquement, dans la Bible, la mer, ça représente les nations, ça représente le monde. Symbolisch in der Bibel, das Meer bedeutet Nationen. Verset 3. Et 4 grands animaux sortirent de la mer, différents l'un de l'autre. Vers 3, 4 große Tiere stiegen aus dem Meer, jedes hatte eine andere Gestalt. Le premier était semblable à un lion Das erste sah aus wie ein Löwe, et avait des ailes d'aigle. ja, hatte aber Flügel wie Adler. Vous avez déjà vu un lion avec des ailes? Habt ihr einen Löwe gesehen wie Adler mit Vögel? Ja, Moi, Flügel. j'ai jamais vu ça, mais Ich habe noch nie gesehen. ça veut dire quelque chose, on va voir. Es sagt irgendwas, muss man sehen. Je regardais Ich sah, jusqu'au moment où ses ailes furent arrachées. ja, wenn ich betrachtete, wurde ihm die Flügel ausgerissen. Il fut enlevé de terre Es wurde aufgerichtet und wie ein Mensch. et mis debout sur ses pieds comme un homme. Es wurde aufgerichtet und wie ein Mensch auf 2 Füße gestellt. Et un cœur d'homme lui fut donné. Es bekam auch das Herz eines Menschen. Et voici un second animal était semblable à un ours Das zweite Tier sah aus wie ein Bär. et se tenait sur un côté. Es hatte sich auf einer Seite Il avait 3 côtes dans sa gueule. aufgerichtet und hielt 3 Rippen schließen sein On Zähne. voit bien les 3 côtes là. Man sieht die 3 Rippen. On lui disait, lève-toi, Man rief ihm zu, steh auf mange beaucoup de chair. und friss dich voll mit Fleisch. Après cela, je regardais
Danach sah ich et voici, ein Tier, un autre était semblable à un léopard. ein Tier, das wie ein Leopard aussah, Il avait sur le dos 4 ailes comme un oiseau. doch es hatte 4 Flügel an seinen Seiten und auch wie 4 Köpfe Cet animal avait 4 têtes und auch 4 Köpfe. et la domination lui fut donnée. Ihm würde eine große Macht anvertraut. Après cela, Ja, danach je regardais pendant mes visions nocturnes erblicke ich in meiner Vision ein 4. Tier, et voici, il y avait un 4e animal, ja, ein 4. Tier, terrible, das grauerregend, ja, das grauerregend anzusehen war. et extraordinairement fort. Es war außergewöhnlich stark Il avait de grandes dents de fer. und hatte große eiserne Zähne. Il mangeait, Es fraß il brisait, und il zermalte fouillait aux pieds. und zertrat den Rest mit den Füßen. Il était différent de tous les animaux précédents. Es unterschied sich völlig von den anderen Tieren Il avait 10 cornes. und hatte auch 10 Hörner. Je considérais les cornes. Ja, als ich die Hörner beobachtete, Et voici une autre petite corne sortie du milieu d'elle. wuchs auf einmal ein kleines Horn zwischen ihnen hoch. Et 3 des premières cornes furent arrachées devant cette petite corne. Seinetwegen wurden 3 andere Hörner herausgerissen. Elle avait des yeux comme des yeux d'homme Dann sah ich auf einmal Menschenaugen, et une bouche qui parlait avec arrogance. ja, Menschenaugen an diesem Horn und ein Maul, das große Reden schwang. Je m'arrêtais là. Ich höre hier auf. Alors, le lion, Der Löwe, le premier animal qui correspondait à la tête en or, qui das était erste, Babylone. ja, das erste Tier, das entspricht dieser Kopf aus Gold. En fait, le lion, c'est le symbole de l'Angleterre. Eigentlich, der Löwe ist ein Symbol von England. C'est actualisé. Das ist aktualisiert. Pourquoi? Parce que le lion, on le trouve souvent dans les armoiries de l'Angleterre. Warum? Weil man sieht den Löwe immer in Non, les armoiries, les drapeaux. Ja, ja, die Flagge. Also, Ouais. man sieht ja den Löwe immer in der Flagge von England. Ja. Et l'Angleterre, avec toutes ces provinces, Und England mit all seinen Provinzen, l'Australie, ja, la Australien, Nouvelle-Zélande, Neuseeland, le Canada, Kanada, toutes ces dominations dans le monde. alle diese Dominationen der Welt. Parce que l'Angleterre a dominé beaucoup de pays dans le monde. Weil England auf viele Länder geherrscht hat. L'Inde, le Pakistan, Indien, Pakistan, beaucoup de pays dans le monde appartiennent à l'Angleterre, ou ont appartenu à l'Angleterre. ja, viele Länder der Erde haben zu England gehört. Et l'Angleterre va jouer un rôle prédominant dans le nouvel ordre mondial. Und England wird eine ganz entscheidende Rolle spielen in der neuen Weltordnung. Je vais vous parler un peu de la reine d'Angleterre. Ich werde kurz über die Königin von England sprechen. La reine d'Angleterre, Elisabeth II, Die Königin von England, Elisabeth II, qui est au pouvoir depuis les années 50, welche die Macht seit 50er Jahren hatte. 53, Seit 50, ja. 53. 53 hat die Macht. Okay. Seit 53. elle est ce qu'on appelle une druidesse. Die wir nennen ein Druidist. Les druides, ce sont les magiciens d'autrefois. Ja, die Druiden sind Magier, die Magier manchmal. Ce sont des gens qui adoraient la nature. Das sind Leute, die lieben Natur. Anbeten. Ja, beten Natur an. Ce sont des sorciers. Das sind auch, genau, Magier. Hexen, ja. Ils font des sacrifices humains Die machen auch menschliche Opfergaben. pour maintenir leur longévité, pour vivre longtemps, Ja, lange zu leben, pour garder le pouvoir. die Macht zu behalten. Et vous ne trouvez pas étonnant qu'une femme qui est au pouvoir depuis si longtemps, aussi âgée, continue à régner? Und sei nicht überrascht, dass eine Dame so Art, mit so einem hohen Alter, immer noch regiert. Et toute la famille d'Angleterre est plongée dans l'occultisme. Und die ganze Familie von England ist in diesem Kultismus engagiert. Toute l'Angleterre a un grand passé de sorcellerie et d'occultisme.
das ganze England haben eine große Geschichte von Kultismus Les druides, und ja, avec les druides, Hexerei. hein, Hexerei. la civilisation des Celtes, tous ces gens-là sont des grands sorciers. Das sind große Hexen Et l'Angleterre a un grand pouvoir sur le monde. und England hat eine große Macht auf dieser Welt. D'ailleurs, vous remarquerez que dans toute l'Europe unifiée, Man sieht die ganze Europa vereint. l'Angleterre s'est toujours mis à part. Und ja, England ist immer, der steht immer alleine zur Seite. L'Angleterre n'a pas jamais accepté l'euro comme monnaie, England hat noch nie Euro als Währung akzeptiert, parce que sa monnaie est bien plus forte que l'euro. weil seine Währung noch stärker als Euro ist. L'Angleterre n'a jamais voulu importer les produits des autres pays d'Europe. England hat noch nie einführen lassen Produkte aus anderen Ländern der Welt, in Europa. L'Angleterre, elle est complètement autonome, j'allais dire, même politiquement et économiquement aussi. Und England ist völlig autonom, politisch und ökonomisch gesehen, wirtschaftlich gesehen. L'Angleterre a une grande puissance générale. England hat eine große Macht generell. Après le lion, on a l'ours. Nach der Löwe haben wir Ours. Das ist Un ours. Il faut mettre l'image, pardon. L'ours. Comment on dit un ours en allemand? Bär. ein Bär. Ja, genau. Autrefois, il était représenté par l'Empire médo-perse. Einmal wurde das durch das Reich Medo-Perse. Mais actuellement, l'ours, c'est la Russie. Aber heute der Bär ist Russland. Vous remarquerez que la Russie a comme symbole l'ours. Man merkt, dass Russland ist wie ein Symbol von diesem Bär. À l'époque de l'URSS, In der Zeit der USSR, on parlait de l'ours soviétique. man sprach von sowjetischer Bär. Voilà. Et il a 3 côtes dans la gueule. Und es gibt zwei Rippen auch in seinem Maul. Ça représente le pouvoir communiste. Das vertritt diese kommunistische Macht. Il y a eu 3 personnages principaux en Russie, en URSS en tout cas, Es gibt zwei Hauptpersönlichkeiten in Russland. qui étaient les principaux agents du communisme ou les théoriciens du communisme. Das waren die Hauptagenten der Kommunismus. Il y a eu le philosophe Hegel, Es gab der Philosoph Hegel, il y a eu Marx es gab Marx, et Lénine. es gab Lenin. C'est les 3 grandes figures du communisme. Das sind die drei Figuren des Kommunismus. Et le nouvel ordre mondial, ce sera un monde communiste. Und die neue Weltordnung wird eine kommunistische Welt sein. Un empire dirigé par la philosophie du communisme. Ein Reich, der von der Philosophie des Kommunismus regiert wird. La propriété privée, c'est fini. Das heißt, dein Privateigentum ist vorbei. Toutes vos possessions personnelles, c'est terminé. All dein Besitz ist weg, vorbei. Tout appartiendra à l'État. Alles wird dem Staat gehören. L'État prendra tout ce qui vous appartient. Der Staat wird wegnehmen, alles was dir schon gehört. Vos maisons, Dein vos Haus, propriétés, dein Eigentümer, vos voitures. deine Autos. Tout appartiendra à l'État. Alles wird zum Staat gehören. Personne ne pourra dire ça c'est pour moi. Keiner wird sagen, das ist meins. Tout appartiendra à l'État. Alles gehört dem Staat. L'État aura la puissance sur tout le monde. Die Staat wird eine große Macht auf alle Personen haben. Toutes les institutions appartiennent à l'État. Alle Einrichtungen gehören dem Staat. Vos vies, même vos propres vies, appartiennent à l'État. Auch euer eigenes Leben wird dem Staat angehören. Ce sera ça le nouvel ordre mondial. Das wird die neue Weltordnung. Ce sera ça le règne de l'Antéchrist. Das wird die Herrschaft des Antichrists. C'est pour ça que nous, chrétiens, ne pouvons pas vivre dans ce monde-là. Deswegen, wir Christen, wir können nicht in so einer Welt leben. Mais il y a une condition, Aber es gibt eine c'est Voraussetzung, que nous suivions Christ jusqu'au bout. dass wir Christus bis zum Ende folgen.
Il ne faut pas rétrograder. Wir müssen uns nicht zurückziehen. Il ne faut pas retomber dans la vie d'avant. Wir müssen nicht zurückkehren zu alten Leben. Il ne faut pas qu'on soit touché par l'apostasie. Wir sollen nicht von der Apostasie betroffen sein. Voilà, donc l'ours, c'est la Russie. Das heißt, der Bär ist Russland. Et enfin, le léopard, Und zum Schluss der Leopard, qui symbolisait le royaume des Grecs, was das Reich des Griechenland bedeutet, c'est l'Allemagne. das ist Deutschland. L'Allemagne qu'on appelle Gomère dans la Bible. Das Deutschland, was man Gomer in der Bibel nennt. Et il y a 4 L sur le dos. Und er hat vier Flügel, ja. Et comme je disais tout à l'heure, ça représente les 4 personnages qui ont mené l'Allemagne à la catastrophe avec la Deuxième Guerre mondiale. Und diese vier Flügel, das vertreten, das ist eine Repräsentation von den 4 Persönlichkeiten, die Deutschland zum Zweiten Weltkrieg geführt hat. Mais pas seulement l'Allemagne, mais le monde entier. Nicht nur Deutschland, aber die ganze Welt. Et ces 4 personnes, c'était Hitler, Und diese 4 Personen sind Hitler, Himmler, Goebbels Goebbels et Rudolf Hess. und Rudolf Hess. C'était les 3 généraux les plus musclés, les plus durs. Das sind die 4 Generale, die stärksten und die härtesten der 4 Generale. Et tous ces gens vivaient dans l'occultisme, Und all diese Leute haben in den Kultismus gelebt, dans la sorcellerie. in der Hexerei gelebt. Et enfin, le 4e animal, Und das 4. Tier, eh bien, c'est l'Empire de Rome, das ist das Römische Reich, qui existait autrefois, was schon vor existiert hatte, qui a disparu ensuite, das später verschwunden wurde, mais qui va réapparaître bientôt. aber das noch wieder erscheinen wird. Et l'Union européenne actuelle Und die Europäische Union heutzutage, est une représentation déjà de ce futur empire romain qui va revenir. das ist eine Vertretung dieser römische Reich, was in der Zukunft kommt. Et la vision de Daniel dit que cet empire était plus fort que tous les autres qui précédaient. Und in Daniels Vision sieht man, dass dieser Reich ist das größer als die anderen Reiche, die vor ihm waren. Qui va écraser tout, Ja, dieser Staat, das alles zerschmettern wird. qui possède les 10 cornes, Die diese 10 Hörner qui hatte, correspond aux 10 biorégions qu'on a vues tout à l'heure. die auch eine Vertretung dieser 10 Regionen ist. Et au milieu, la petite corne qui va grandir, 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 c'est l'Antéchrist. Und in der Mitte dieser kleine Horn, der noch größer wird, das ist der Antichrist. Dont on dit qu'elle a des yeux d'homme et une bouche qui profère des insultes, des blasphèmes. Man sieht, dass er ein Menschenaugen hatte und ein Menschenmaul hatte, der lästert. Voilà, cette petite corne va grandir de plus en plus, avec son pouvoir va grandir de plus en Und plus. dieser kleine Horn wird immer weiter wachsen und seine Macht wird immer größer. Et qui va régner sur tout cet empire. Und er wird über dieses ganze Reich herrschen. Donc on peut dire que l'Antéchrist va venir de ce nouvel empire romain. Man kann sagen, dass der Antichrist wird kommen aus diesem neuen Reich, römischen Reich. L'Europe va gagner de plus en plus en puissance. Europa wird immer mehr an Macht gewinnen. Mais parallèlement, les États-Unis, le Canada vont perdre en puissance. Aber gleichzeitig USA und Kanada werden an Macht verlieren. L'Europe devient véritablement une réalité politique. Und Europa wird zu einer wahre politische Macht. Son gouvernement est à Bruxelles, Seine Regierung ist in Brüssel, le Parlement européen, das Europäische Parlament. dont on a vu la photo hier, Ja, welches Foto wir gestern gesehen haben. qui ressemble étrangement à la tour de Babel, Was auch eine Ähnlichkeit zu dem Babeltum hat, parce que l'Europe devient la nouvelle Babylone. weil Europa die neue Babylon wird. Babylone qui était dirigée par Nimrod. Eine Babylon, die von Nimrod regiert wurde. Nimrod qui est le type même de l'Antéchrist. Nimrod, der ist auch eine Persönlichkeit der Antichrist. Donc autrefois il y avait Babel et Nimrod qui régnaient sur tout cet empire. Einmal Voilà, gab es le Parlement Babel, européen. das ist das Europäische Parlament. Voilà.
Il ressemble à la tour de Babel. Vous savez. Der sieht aus wie der Turm von Babel. La tour de Babel qui avait été inachevée parce que Dieu avait décidé d'y mettre fin. Der Babelturm, der auch zerstört wurde, weil Gott hat Ende gegeben. Die Bewegung ist die gleiche. Aha. Die Bewegung ist die gleiche wie in Babylon. Ja. Alle sprechen durcheinander und keiner versteht sich. Ok. Il dit c'est la même chose. C'est la même chose. Donc, ce qui était Babel et Nimrod hier va devenir aujourd'hui l'Empire romain.